Turabaramukije mwebwe mwese mubandanya gukurikirana imboneshakure yanyu BTV, twongera tubaha ikaze muri ano makuru y'ikirundi twabateguriye. Mudukundire tuyahereye kuri izi ngingo nkuru ziyagize. Ifaranga riri mw'ibanki nkuru y'igihugu rikwiye gusohoka rifise ico rigiye gukora, bivugwa n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Nayo abarimyi bo muri komine Gihanga mu ntara ya Bubanza bariteze umwimbu mwiza kuko imvura yaguye ku rugero rushimishije. Aya n'ayandi makuru ni mu kanyisasi. Turasubiye kubaha ikaze nkuko twari twabibabwiye mu ntangamarara y'amakuru. Ifaranga riri mw'ibanki nkuru y'igihugu rikwiye gusohoka rifise ico rigiye gukora, vyashikirijwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye mu gihe ibanki nkuru y'igihugu yariko ihimbaza imyaka 60 ishize iyo banki itanguye gukora. Ni inkuru dukesha Ange Negrita Irakoze. Amafaranga y'igihugu akwiye kuva mw'ibanki nkuru y'igihugu afise ikintu nyezina agiye kuriha kandi casiguwe neza, bivugwa n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Mu miseza wo mushikiranganje bw'ubutunzi twaranganye muti mwafiki bapfuye gusa yuko ibanki nkuru y'igihugu itagagana mushikiranganje bw'ubutunzi kubera kare ubushikiranganje bw'ubutunzi bw'amabanki dukeneye gusohora amahera sana amahera bagaca batanga. Mwarabonye ibintu amahera yasohotse akategera uko mwarabonye ingene bubaka baraje ya Mpanda bagatanga amahera yose baraje kama kubera iki ubushikiranganje bw'ubutunzi bwo bwemeye ko ayo mahera asohoka. Ibanki nayo ihabwa amategeko igacivuga iki chef w'ishefu kuva ubu ifaranga ryose risohoka ntegerezwa kubona ico rigiye kuriha. Umukuru w'igihugu c'u Burundi aravuga zimwe mu ntambamyi zagiye ziraba zigatuma habaho ihungabana mu bijanye n'ubutunzi. Ubwa mbere ngorane twagize n'abantu baduhenze ku kibazo c'amahera, baduha amahera turatwitema ataco ducuruje ataco dushoboye. Umuntu rero burya yama kuzanira imfashanyo kugaburira ubwije ukuri igihe akuretse ibara bari kurwanya. Aha niho hambere uno munsi twebwe twiyishe baciye batwigisha gira amahera gushikaho abakomisiyonere baba benshi. Ikigira kabiri no gusamazwa n'imfashanyo mu kumenyera kw'igihugu. Twarasamaje n'imfashanyo kubona ushobora kumara imyaka irenga 50 udashobora gufinansa bije yawe aho tere do 43% yose ugasanga yose ifashanyo ceburi uburundi bwa gutunga ayo madevize bavuga cyane havuze umva bisi yose murazi abanyepolitiki acavuga umukuru w'igihugu ire amadora amuza amadevize avaje n'abakije n'abanaruga irobine yaho rivamo amadevize ni muyigere irobine ndayugurure bose barayigurira robine. Iyo robine zari imfashanyo kandi yarazi neza yuko bije agutahe agiye kwimbuza. None no munsi kubera ikintu ndashaka gukoresha umutahe dufise tugashaka gukoresha umutahe tutagira. Ivyo akaba yabivuze mw'isabukuru ry'imyaka 60 ibanki nkuru y'igihugu ibayeho. Umwimbu ugiye kuboneka ku rugero rushimishije mu ntara ya Bubanza muri komine Gihanga uko vyashikirijwe na bamwe mu barimyi bayaze n'imboneshakure BTV. Tubakurikire. Nubwo hacibonekeza ingwara zimwe ku biterwa, abarimyi bo muri komine Gihanga mu ntara ya Bubanza ngo bariteze umwimbu ukwiye. Bamwe mu barimyi bayaze n'imboneshakure BTV batashimye kuvugira ku vyuma, bamenyesha ko imvura yabonetse ikwiye. Uyu murimyi yongera amenyesha ko hamwe ifumbire yoboneka ku rugero rukwiye biri mu vyotuma umwimbu uboneka, ariko ngo ifumbire irakwiye gushigwa ku giciro gito. Rose ifumbire turashobora mu gito turashobora gufumbiza ibiro 200 mu gito
mugabo kugira ngo umuntu muto utakironka ntibikunda. Umuntu muto byoshaka kubironka uko birazimba. Nimba icyo cy'ibihumbi 4 cyangwa 3,500 bica bisaba rero ko wewe ukora gutyo nyine. Ukora gutyo nyine. Nk'umwimbu nk'ubimburikiragwa ni mwiza cyane. Turafise ibigori, turafise umuceri. Ni byiza cyane nuko nta muntu bigaya. Imvura iragwa neza, ibigori nisambuka ikintu kivise gutya n'ikintu bita imbungwe bijya mu kanwa k'ibihingwa cy'ibigori. Nico kigisha abadukurikirana je mbona ntabantu bashobora kudukurikirana nka kujya kwa kera baza mu mafamba bakarabagura none cyangwa mu moniteur bakaza kuraba ibintu by'ipampa, ariko ino ntibiki zo bari mwiza cyane kuko turavye umwimbu w'ibigori n'umuceri ni mwiza cyane. Ivyo biruko mu gihe hari hamaze imisi hibonekeza ikena ry'ifumbire, ahandi naho ntiboneke ku gihe kandi abanyagihugu baba barishe hakiri kare. Dutandukire n'ayavugwa mu nkino, haragabanijwe igitigiri c'abakinyi b'abanyamahanga bazohora baboneka mu rukino kugira abakinyi b'abarundi nabo bahabwe agaciro. Ivyo ni bimwe mu vyafunditswe mw'ihuriro ry'abagize inama nshingwabikorwa ry'ishirahamwe ry'urukino rwa basketball mu Burundi FEBABU. Ni inkuru twateguriwe na Jules Verne Nakimana. Hagiye kuzoharaja ku rutonde rw'abakinyi 5 b'abanyamahanga kuri buri mugwi, ariko 3 gusa muri bo n'abemerewe kuja mu kibuga icarimwe. Ivyo nimwe mu vyavundikiwe mu nama ya bose yabaye kuri 6 mu ishirahamwe ry'urukino rw'umupira w'amaboko basketball FEBABU, nkuko vyashikirijwe na Claver Hachimana arongoye iryo shirahamwe mu Burundi. Twize ibintu bishika kuri 4. Bwa mbere twarabiye hamwe ibijanye n'amarekomandasiyo twari twahawe mu nama iheruka itariki 4 z'ukwa gatanu ingene yashizwe mu ngiro. Bwa kabiri twarabiye hamwe ibijanye n'amaraporo, icyo twita raporo narrative, raporo financier. Hanyuma turavalida budget y'umwaka uza, twongera tuvalida na forma nshasha ya competition. Ikindi twarabiye hamwe n'ikijanye n'amatora twimirije ko twimirije amatora muri Federation Basketball mu mwaka uza. Rero twashoboye kwemeza icyo twise Commission Electorale Fédérale Indépendante igizwe n'abantu 5 bazokurikirana amatora muri Federation, nkako turemeza kandi n'ikirangamisi cy'ayo matora. Hemejwe kandi yuko abakinyi bazokina muri ayo ma equipe bazoba ari abakinyi ubwa mbere benshi b'abarundi bashoboka kugira ngo tugire promotion y'abajene b'abarundi bashobora gukina basketball. Cyo gituma hemejwe yuko ligue iza abanyamahanga tukabaganije tubashaka kuri 5, ariko mu kibuga hazokina 3 gusa. Claver Hachimana atubwira kandi uko ihiganwa ryo mu mwaka uza ritunganije n'igitigiri c'imigwi izo yitabira. Forma nshasha y'inkino twemeje ku mwaka uza nuko hemejwe yuko ubwa mbere ligue ya mbere izo kwitabirwa n'imigwi 12 y'abagabo n'imigwi 6 y'abagore. Imigwi 12 y'abagabo azoba ari imigwi 8 yashitse muri VBL Elite 8 uno mwaka, hongoye ko imigwi 4 igiye kuronderwa mu yindi migwi isanzwe itakinye VBL Elite 8 hamwe n'ama association provinciale. Ihiganwa rishasha izohera ku mahiganwa ubwa mbere yo mu association twayasavye ayakoze ihiganwa n'atarakora ihiganwa ko gushika itariki 15 z'ukwa mbere baba baduhaye raporo y'ama equipe yabaye ya mbere kugira byo mu higanwa rya kabiri twise Road to VBL. Road to VBL rero tuzokwakira ama equipe ya mbere mu ntara ari kumwe n'ama equipe yasigaye atakinye Elite 8 na ama equipe 6, hanyuma tuyahuza kandi tuyahurize hagati mu ntara Igitega n'Ingozi, hanyuma dushe tukuramo 4 ziyongera kuri zimwe 8. Igihe higanwa rikaba rizotangura itariki 15 z'ukwa kabiri kugira ngo rihere mu kwezi k'umunani. Turangirize ku mugwi wa Remesha BBC barawutahukanye igikombe mu nkino za East Africa Champions Cup z'akarere ka 5 zariko zibera mu gihugu ca Kenya, utahukanye ikibanza ca mbere nyuma yo gutsinda umugwi wa KPA amanota 81 kuri 78. Nayo abakinyi nka Nijimbere Jogibert ndetse na Steven Sumizi bakaba batowe mu rutonde rw'abakinyi 5 bigenyeje neza gusumba abandi, ari nabo baranze iryo higanwa.
Imbere yo kurangiza aya makuru dutandukire n'ayandi avugwa hanze y'igihugu. Abantu bashika kuri 14 nibo bitavye Imana inyuma y'aho igihuhusi Chido giciye mu gisagara ca Mayotte ku munsi wa gatandatu. Ico gihuhusi kandi caratumye abantu hafi 250 bakomereka, benshi muri bo bakaba barakomeretse bikomeye. Amazu atari make akaba yarasenyutse, amabarabara nayo akaba yuzuye ibiti n'ibindi bisigarira vy'ivyasenyutse. Uyu muyaga ukaba wibonekeje ku rugero rw'ibirometero birenga 220 kw'isaha. Ku munsi w'Imana, abasanzwe baba mu karere k'ibahari Indien k'Ubufaransa barabonye ingene ivyo vyononekaye vyari vyinshi. Umuhora wa internet ukaba waracitse hose muri ako karere. Umukuru w'igisagara ca Mayotte akaba yatangaje ko ico gihuhusi arico gihuhusi kibi kiruta ibindi vyose vyateye muri ico gisagara mu myaka 90 iheze. Mu gisagara ca Mayotte hakaba hariko harihutirwa uguhangana n'uburyo ngo bafashe abashikiwe n'ivyago aho amazi n'ibifungurwa atabihari, no kugerageza kurondera abarokotse. Amakuru yo hanze tuyabandanirize no mu gihugu c'Ubufaransa, aho Papa Francisco yamaze umunsi wiwe mu rugendo rw'umunsi umwe i Corse kuri uyu w'Imana. Urwo rugendo rukaba rubaye urwa gatatu Papa Francisco ageze ku butaka bw'Ubufaransa kuva aja muri ayo mabanga. Papa Francisco yaciye aja mu kibanza c'amakoraniro imbere y'uko haba isengesho, hanyuma hakaba imisa yari guhurizwamwo hafi abantu 9,000. Imbere y'uko Papa Francisco ava muri Corse yaravuganye n'umukuru w'igihugu c'Ubufaransa Emmanuel Macron. Ni kuri inkuru duciye turangiriza ko amakuru twari twabateguriye. Dushimire mwebwe mwese mwariko murayakurikirana, dushimire abafashije kuyatororokanya. Mubandanye mugira ibihe vyiza aho muherereye.